Komið sæl, við sjáum að þessari tunglmynd sem að tekin var upp úr hádegi í dag, skilin sem að gengu yfir landið í gær og í nótt. Þau eru nú hérna ennþá yfir landinu en eru orðin öllu kraftminni en þau voru í gærkvöldi og lægðin sjálf, hún er hér dálítið langt út á Grænlandssundi. Það mynduðust nokkrir hnútar á þessum skilum þegar hlýja og kaldaloftið mættust. Einn slíkur fór yfir Suðurlandi eða Vatnsskarðshóla sérstaklega í gærkvöldi rétt miðnætti og mældist vindhraði þá 30 metrar á sekúndu í meðalvindi og það var svona með hærri tölum sem við sáum í þessu veðri í gærkvöldi en það rigndi líka allvíða við suður og vestur ströndina og hádegi þá sáum við líka á þessum radar litum hérna bláu litunum og það úrkoma allvíða við á sunnanverðu landinu sem að fylgdi þessum skilum áfram í dag. En á yfirlitskortinu sjáum við að það nú talsverður galsagangur í kringum okkur, það eru lægðir sem ganga bæði yfir til Evrópu og lægða myndun mikil á Grænlandssundi. Lægðirna dýpka þar til skiptis og fara nú sumar framhjá en aðfaranótt fimmtudags þá dýpkar lægð suður af hvarfi sem að kemur til með að hafa áhrif á veðri hér að öllum líkindum á föstudag ef að þessar spár ganga eftir en það má búist við því að það verði hæglætis veður á fimmtudaginn sjálfan allavega fyrirpartinn. En þessi lægð sem að gekk yfir í gær, hún hefur ekki alveg sungið sitt síðasta, skilin eru eins og ég sagði áðan ennþá yfir landinu og núna í kvöld má búist við því að það verði svolítið hvasst norðan Eyjafjallajökuls og jafnvel síðan víðar á Suðvesturlandi og líklega líka í Borgarfirðinum. Hvassi stund allavega, kannski í 2-3 tíma í kvöld. Einnig gæti orðið hvasst hér við suðaustur ströndina 15 til 20 metrar á sekúndu. En þetta ætti að ganga nokkuð hratt yfir og eftir miðnætti og síðan í fyrramálið verður orðið mun hægari vindur víðast hvar á landinu. En þessu veðri fylgdu hlýindi og hiti náði vel yfir frostmark allvíða á landinu, helst þessi frost ennþá til fjalla, en í fyrramálið útlit fyrir svona fremur hæga suðaustlæga átt og áfram einhverjar skúrir eða slydduél, en hiti víðast hvar yfir frostmarki hér suðvestan til allavega á láglendi. Á norðvestanverðu landinu þá sama suðaustan eða sunnanáttin, hún ekkert sérstaklega hvöss þar heldur. Hitastigið allvíða svona bilinu 0 til 4 stig í fyrramálið en líklega verður svona eitthvert frost á fjallvegum á svæðinu. Og það í sjálfu sér sömu sögu segja af norðaustanverðu landinu nema þar kólnar heldur og má búast við talsverðu frosti en það verður að öllum líkindum bjartviðri norðaustan til en skýjað víða annars staðar. Við suðaustu ströndina hitinn yfir frostmarki og áttin svona frekar hæg en eins og ég segja þá gengur aðeins í hvassviðri þar í kvöld og jafnvel svona eitthvað fram eftir nóttu. En síðdegis á morgun þá nú áfram þessi suðaustlæga átt, það verður líklega hvassast suður af landinu. Hitinn allvíða yfir frostmarki á vestanverðu landinu þar sem að skýjahulan meiri en þar sem að bjartara yfir og útgeislunin hraðari þá fer nú væntanlega frysta leið og sól tekur að lækka á lofti. En við sjáum svo þróunina næstu daga. Það áfram nokkuð skýjað en á vestanverðu landinu en síðan þegar liða tekur á miðvikudag og síðan fimmtudaga þá snýst þetta við. Við fáum hér norðanátt á austanvert landið með þá einhverju þungbúnara veðri þar en það léttir þá til og kólnar jafnframt vestan til. Á miðvikudag þá staðan þessi, það í raun og veru hæðarhryggur yfir landinu eða í nágrenni landsins, hiti rétt yfir frostmarki á láglendi eða allavega við ströndina yfir hádaginn. Það svolítill strekkingur af norðri austan við land en yfirleitt hægviðri inn á landi og það verður áfram kalt í kortunum allavega inn til landsins. Á fimmtudaga þá svipað að litast, það einhver smá éljabakki norður af landinu, áttin hæg breytileg eða suðlæg á vestanverðu landinu en norðlæg á austan til á landinu en við sjáum síðan að á föstudaga þá koma næstu skil upp á landinu, líklega verður þetta skammvinn hitaskil sem koma hérna inn síðdegis á föstudag með rigningu og talsverðu hvassviðri en síðan ganga kuldaskilin yfir með suðvestanátt síðdegis á föstudag fyrst hér á vestanverðu landinu, það kólnar þá og má jafnvel búast við slyddu eða snjókomu vestan til á föstudagskvöld. En það sem sagt að róast smám saman hjá okkur veðri þegar maður búast við suðaustanátt á landinu á morgun. Það verður bjartviðri á norðan og austanverðu landinu og nokkuð svalt í veðri en hiti rétt yfir frostmarki hér vestan til og hér verða líka einhverjar slydduél eða einhverjar skúrir en á austanverðu landinu einhver slydduél eða jafnvel éljagangur. Verið sæl.